Tuzan caan tiang caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Thawngṭha ruang ah tlang thiang rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih in pe ko hna seh. Tutan ah thawngṭha kan i hrawmmi kha Jesuh nih thlacam ning a kan cawnpiakmi chungin Mathai dal ruk kha caang kua in ka van rel ṭhan lai i caang hra si lai. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si: Vancung khua i ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Tuzan i thawngṭha kan i rawm dingmi hi na pennak tlung cang ko seh ti kha si lai i na pennak tlung cang ko seh ti si lai. Mathai dal 33 ah Jesuh nih vancung pennak kong tahchunhnak in a chimmi pahnih ka van rel ta lai. 31 Mathai dal 33 31 ka rel lai. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang pakhat a chimh ṭhan hna. Vancung pennak cu mipa nih ai lak i a lo i a thuhmi anṭam ci bantuk a si. Thlaici vialte lakah a hme bik a si. Sihmanhsehlaw a ṭhan tikah an hringso kung vialte lakah a ngan bik a si. Thingkung ah a hung cang i a nge ah khan va zong nih bu an ser ti a ti. Ka peh lai 33. Jesuh nih tahchunhnak bia a dang a chimh hna. Vancung pennak cu thilnu he ai lo. Cu thilnu cu nu pakhat nih aa lak i changvut rel khat chungah a phulhmi nih cun changvut cu a ningpi in a thawhter tiah a ti. 44 ka van lan ta rih lai. Vancung pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si. Mi pakhatkhat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung ai lawmh tuk caah a ngeihmi thil vialte kha a zorh hna i a va kal ṭhan i a lo ningin a va cawk tiah a ti. 45 Vancung pennak cu lungvar a ṭha phun a kawlmi pa bantuk a si fawn. A ṭha ngaingaimi kha a hmuh tikah a kal i a ngeihmi thil vialte kha a zuar i lungvar cu a cawk. A bia thluachuah cangmi thar in kan rel ṭhan kan dihlak ca Bawipa na thinlung thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Na pennak tlung cang ko seh ti si lai i pennak timi kha mino deuh nih pen ti kha kan van i fian lo sual ah uk ti si. Na pennak tlung cang ko seh ti kha na uknak tlung cang ko seh ti kha si i pennak kan timi hi pakhatnak ah tuzan ah van langhter ta ka duhmi cu pa le fa kan i pehtlaihnak hi fa nih a pa duhnak a tuah caah si loin hrinnak in ai thokmi a si i ka pa nih a ka hrin caah ka pa fa ka si. Zan khatnak ka chim bantukin cucaah pa le fa kan i pehtlaih hnu bak in fa kan si nih an kan si ahcun zei nih dah a zulh tiah cun rocotu sinak nih a zulh ee ti kha zahan zong ka chim cang i tuzan ah ka van peh ṭhan duhmi te cu zei dah si tiah cun pennak kan timi hi teh zeitin thla a kal ti kha van chim ta ka duh i pakhatnak ah Malaysia ah hrinmi Malaysia nih Malaysia mi a simi nih Malaysia an hrinmi hna paoh cu Malaysia citizen an si i Malaysia cozah nih a neihmi a khon a yi vialte rammi sinak nih a neihmi a khon a yi vialte kha Malaysia i hrin a si caah a neih colh. US ah hrinmi nih cun US citizen sinak a neih caah citizen a simi hna US mi citizen a simi nih hrinmi hna nih an tinco ding covo vialte kha hrin a van si bak in USA ram ah hrin a van si bak in cu vialte covo a neih khawh colhnak cu a tuah ruang zong a si hmasa lo. USA ah hrin a si caah a si. Le Kawlram i hrin kan si caah hin ram sining in tah ahcun Kawlram ah hrin ka si caah Kawlram citizen ka si. Kawlram nih a neih ve dingmi a khon a yi kan timi covo kan timi vialte kha a nei kho ding ka si ve. Sihmanhsehlaw uknak a ṭha le ṭha lo. pennak a ṭha le ṭha lo timi cozah a ṭha le ṭha lo timi hi zei he dah a neih tiah cun an covo ṭha tein an co maw? Kan covo ṭha tein kan co maw? Uktu pentu nih cun teh uktu sinak in a ukmi hna dawtnak in a uk maw uk lo ti kha vulei cung uknak ṭha le ṭha lo pennak ṭha le ṭha lo ram ṭha le ṭha lo kan tahnak cu a fingtlang an si lo. A hmunhma a rem maw rem lo ti ti si lo. Kawlram hna khi tluk in a ṭha ko nain zei ruah dah nan chuah tak lengmang ti a uknak ṭhat lo caah a si. Lairam kan zam tak lai lo ti hla phuah thiam ngai zong nih khan an zam tak viar cang le ho man nih khan an ngak huam ti hlei lo. Cucu zei ruangah ti ahcun a uknak a ram ai dawh lo a ram ai dawh lo ca si lo cu a uknak a chiat tuk caah. Le minung nih hin zeidah an kawl tiah cun zei bantuk miphun zong nih hin zeidah kan kawl tiah cun a ṭha deuhmi ram kan kawl. A ṭha deuhmi nun kan kawl. A nuam deuhmi uknak, a ṭha deuhmi uknak, sia a rem deuhmi nunning nuncan kan kawl i zei ruangah dah hika hin Malaysia nan hung phak tiah cun nan khua le nan ram te cio kha chuah tak an zei ruangah dah Malaysia nan rat tiah cun a ṭha deuhmi ram ka phan hnga maw? Uknak ṭha deuh ah ka sia a rem deuhnak America hna ka phan kho hnga maw? Australia ka phan kho hnga maw tiah minung nih a kawlmi hi thlarau lei um rih seh. Minung nih kan kawl dihmi hi zeidah a si tiah cun a ṭha deuhmi nunning, a ṭha deuhmi sinak, a nuam deuhmi ram kha minung nih hin a kawl. A si ahcun tuzaan ah ka chim dingmi te cu na pennak tlung cang ko seh ti a si lai caah American ah nihin ni ah kan fa kan unau tampi an phan, kan nu kan pa an phan. American citizen an van neih bak khin an lak ni bak khin hmaan ai thla lomi hi ka thei bal hna lo. Hmaan a van i thlak le Pathian a ṭha tuk ee ti ti khan an alan te khan van tar le tar phu zong si ve cu mu. Vulei sining ahcun American va phak lawng si loin American citizen van neih khawh bak zong cu zeitluk in a sunlawi ve. An uknak a ṭhat caah an nawl ngeih a tampi. An nih American passport te hna ai tlaihmi nih cun visa hal hau lo ram tam tuk an tlawn cu. Passport cio cio zong ah hin kan nih kan tlaihmi passport a senmi te tlaih camai a hngal lo. Ramdang kan chuah khan a senmi te kan khan a kan rel lo tu. A kir te bal la lo hei ti phun rumro khin lunghrin taktak khin van chuah man ah khin a senmi passport Kawlram mi sinak kha a niam kho taktak. Le cu vawlei phung zong a si ko. Voikhat cu USA ka tlawng le vanlawng ka van i cit lai bang ah khan ka passport cu ka van piah le vanlawng i a ṭhumi nu nih khan khoika ram mi thlen a si a ka ti le Myanmar ka ti le khoika a thla um mah cu cu ti ah cu Myanmar theih lo cu ka ti Thailand le India ramri a um ka ti le oh Aung San Suu Kyi umnak si maw ti si ka ti le yes I know ti a ram man te le khan Aung San Aung San Suu Kyi lo nan theih cu mu le ka chim cu cu minung ta dah kan niam kho taktak ka si hmai zong khi a hngal lo taktak amah belte nan nih zong hi nihin ni ah hika nan rak phan hi ram ṭha deuh ram nuam deuh uknak ṭha deuh pennak ṭha deuh nan kawl cu Sihmanhsehlaw ka Lai miphun ca i ka ser cem ni pakhat cu zeidah si ti ahcun ram thumnak tiang lawng hin an phan la le ram linak ah hin kan i tong la lo ti hi ka phan cem. Na nunnak ah vancung pennak na co hmasa lo ahcun Malaysia sual na tuahmi kha US ah na va tuah la le na umnak ai dang la le Malaysia na tuahmi sual kha Kawlram in a tuahmi sual kha vancung pennak na co lo ahcun Malaysia na hong tuah la le Malaysia in USA na phan la le kha na nun can ṭhiamṭhiam kha khika khin na va tuah ṭhiamṭhiam ko la. Le cu caah cun Pathian thawng vawlei cung ram nuam timi hi Pathian thawng a ka hmuhter ve i ka mit zong nih a hmuh, ka ke zong nih a va pal ve, ka mit zong a muh dih i pennak le uknak vialte lakah a ṭha bik mi pennak cu vancung pennak a si. Hallelujah! A ṭha bikmi uktu cu Jesuh a si. Cucaah cun tawh a ṭhat tukmi kha an hngalh ahcun a ti cu zeidang thil vialte zong kha zuar in Cu vancung pennak cu an co khawhnak kha an cawk ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cu ti a si ahcun pennak kan timi cu ram ah pakhat a si caah ka ti kha mu. Cu ti a si ahcun kha thok lai. Cu ca thla nan cam tikah hi bantuk hin nan van cam lai. Vancung khua i a ummi kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh nan ti lai i na pennak tlung cang ko seh nan ti lai. Ti. Le cu caah cun ram pakhat si ding hin zeidah a hau tiah cun ka chim zungzal mi kha uktu a um a hau i ukmi kan um a hau i uknak phung a um a hau. Le cu caah cun Pathian nih Evi le Adam a ser hna i sermi thil vialte cungah nawl neih khawhnak, sermi thil vialte uk khawhnak kha Pathian nih a pek hna. Le Pathian nih hin vancungmi hna hmanh kha a ti. Hebru dal nih cang nga nak ah zei ti ti ahcun Pathian nih hin vancungmi hna hmanh kha a ti. Atu kan chimmi vulei thar kong ah hin a ti. Vancungmi hna kha zeitik hmanh ah ka fa ti zongah a ko bal hna lo i vancungmi hna hi uktu ding zongah Pathian a ser bal hna lo ti. A mak taktak. Vancungmi hna i Pathian nih uktu dingah a ser bal hna lo i zei ah dah a ser hna tiah cun Pathian uknak, Pathian pennak chungah um i sertu Pathian kha thangṭhat i sertu Pathian nawlbia zul i sertu Pathian nih a fialmi hna amah rian ṭuantu dingah vancungmi hna kha a ser hna ti. Sihmanhsehlaw minung cu amah thangṭhattu ding men a si lo. Amah muisam kan ken hnuah, amah bantuk kan si hnuah sermi thil vialte cungah nawl nei hna sehlaw sermi thil vialte hi uk dih hna seh ti. Hallelujah. Cucaah cun van Pathian nih minung a rak kan ser ah hin vancungmi hna nak sang deuh ding a rak kan ser cu ti. Pathian min thangṭhat siseh. Na man i thei hmanh. Na man hi thei hmanh. Na nun hi ṭha tein na hman lai. Zei ruangah dah kan nun hi ṭha tein kan hman tawn lo tiah cun kan man dawh kan i theih hmasa lo cu. Atu ka chimmi kha si. Ram ṭha deuh i a ummi cu an passport zong man a nei deuh. Ram chia deuh i a ummi cu passport zong man a nei lo deuh, a thil ti khawh ning zong a nei lo deuh. Sihmanhsehlaw Kawlram hrine, USA hrine tinak cun thlarau in hrin a biapi cem. Hallelujah. Cucaah Paul nih zei a ti? Kannih cu thlarau in hrin kan si ahcun zei ti vawlei ah um an si lo, vawlei mi kan si lo i vancung ram mi kan si caah vancung citizen kan nei. Pathian min thang si ko seh. Le cucaah cun atu ka van chimmi te kha Pathian nih Adam cu a ser i sermi thil vialte cungah hin nawl nei law ti, sermi thil vialte hi uk dih hna ti, le na thi ding le thih lo ding zong keimah nawl ngeihnak a um lo ti. Thihnak kan timi sual hmanh hi Evi le Adam a ser hlan ah Pathian nih vawlei ah a rak thlak cang, Satan kha. Sihmanhsehlaw Adam sinah Pathian nih zeiti? Nawl neih khawhnak vialte, sermi thil vialte nawl ngeih khawhnak nawl kan pek i thihnak zong hi ti na kut tangah ka chiah ti. Le pakhat te cu thei ei hlah kan timi hi na ei lo paoh ahcun, ka nawl na ngaih paoh ahcun thihnak a simi Satan hmanh kha na kut tangah na chiah lai ti. Sihmanhsehlaw na ei ve sual i ka nawl na buar ahcun nihin ah na kut tangah ka chiahmi sual le thihnak nih khan nangmah kha an uk lai i thihnak nih an uk lai i sual nih an uk lai i ka nawlbia na buar in na sual ahcun sual man cu thihnak a si caah na thi lai cu tiah Pathian nih Adam a thih le thih lo ding hmanh kha Pathian nih Adam nawl neihnak chungah a chiah ti. Ka chim lengmang, ka van nolh ta lai. Minung hi an ti. USA i university a ṭha ngaimi pawl pali nih khin an i komh an ti le ca an ṭialmi ah minung pakhat i a man hi zeizah dah a si hnga ti an tuak ti si. Minung man hi mu. Van i tuak nik law na thinlung tein zeizah man hrawng ka si hnga oh ti kha van tuak nik law ti. An tuak le an hmuhmi cu Minung pakhat nih hin an ti. A mit a ṭheh khawhmi voikhat a mit a ṭheh khawhmi te hi ṭhep kho loin um selaw an ti. Sizung ah ai piah lai i clinic ai piah lai i doctor te nih an thlop lai i a mit ṭhep kho ṭhan ding hin dollar in million 24 dih lai ti si. Voikhat mit ṭheh khawh hi. Ṭhep lengmang ko hna sih zeidang kan va naih lo ti. Ṭhep kho lo sual law. Na mit a ku lai ai chin kho ṭung lai lo le ai au peng. Na tha di thluahmah lai le zan thum zan li cun thi ko la. An mumi cu voikhat mit ṭheh khawh khi dollar in million 24 man chin ti. Cu hmanh ah cun an hmuhmi cu sibawi te sin ai piah lai i a ṭhep lai i a ṭheh khawh ṭhan hmanh an ti. A zawt hlan i a original kha a tluk kho ti lo ti si. Minung nih a kut voi khat a tum i a samh khawhmi hi samh kho loin le phiat seh law million 24 a dih ṭhiam ko lai ti si. Cucaah an hlat lengmang tikah an hmuhmi cu zei an ti ti ahcun one activities will cost 24 million ti si. Voi khat cawlcangh khawh khi a man hi million 24 man a si an ti. An tuak lengmang le dawh theihmi cu zei an ti ti ahcun voi khat cawlcangh khawh hmanh million 24 man si ahcun nikhat i minung nih kan cawlcangh khawhmi man khi zeizah a si hngalh khawh si lo an ti. Ka duh tuk cu an ṭial zei an ti rih ti ahcun cu caah minung man hi zeizah dah a si ti ahcun a sertu Pathian lawng nih hngalh lai an ti. Jesuh nih a hngalh. Zei a ti? Mi pakhat nih van le vawlei hi a dihlak in co hmanh sehlaw a thlarau nunnak a sung ahcun zeidah a ṭhahnem zei ruah cu a thlarau minung nih a neihmi nunnak pakhat khi van le vawlei nih a caw kho lo ee. Jesuh nih a chim sawh bia si lo cu. Zei ruangah dah Tuluk sernak cun Japan ser cu a ṭha deuh kan ti ti ahcun Tuluk nih sermi mawṭaw nakin Japan nih sermi mawṭaw cu zei ruangah dah a ṭha deuh an ti kan ti ti ahcun sau deuh a nguh caah a si. Vawlei ah hin a man a fakmi paoh cu sau deuh a nguhmi paohpaoh hi a man a fak lengmang. Cuti a si ahcun na taksa ka taksa cu kum 60 kum 70 si lai. Zei ruangah dah minung pakhat thlarau cu van le vawlei nih a cawk khawh lo ti ahcun van a rawk lai, vawlei a rawk lai. Sihmanhsehlaw zungzal a hmunmi thlarau a neih caah cu thlarau pakhat cu van le vawlei nih a caw kho lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah mi pakhat tlau lai a siang lo a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Panga ti lo hi mi pakhat. Falam ah thawngṭha ka chim le mi pakhat tlau lai a siang lo ti kha ka chim le kan fian khawh dah hnga ka ti le vulei cungah hin aho hmanh um hmanh hlah u law tuan peng thang keimah lawng zong hi vulei cungah um ning law ka ti. Jesuh hi van sunparnak kaltak in Bethlehem ah a chuak lai i vailam ah a thi bak la. Zei ruangah pakhat tlau siang lo cu. Keimah lawng zong vawlei an um ning law mi pakhat tlau a sian lo caah ka khamhnak dingah sual nih a pen cangmi thihnak nih a uk cangmi nunnak ka neih khawh nak hnga ding caah van sunparnak kaltak in Bethlehem ah a chuak lai i vailam ah a thi bak lai i ka zumh le zumh lo cu ka cohlan le cohlan lo cu keimah nawl si lai ka ti. Tui taktak in ka chim le amen an ti le ni lawm tuk le a thaizing ah Khrihfa upa he la phak kan ding le saya peng za han zan na chim mi kha ka i pa hen ka ruat le a si kho ngai hnga maw ka ti ṭhan zia ka ti le nangmah pi lawng cu um le Jesuh cu a ra huam hnga maw ka ti le na chim lio ah cun amen ka ti ko nan ka van ruah deuh deuh ah hin ka zum pah ṭhan lo e ti a ra lai. Zei ruangah pakhat tlau siang lo ti cu na man dawh na theih hmasa lo cu. Kan nih cu kan fale man le kan phone man zong cuai thla cia kan thiam lo. Na phone cu na pawng i minute pahra lo ahcun na kawl la le Hoi ka phone a tlau maw van ka khawl ning nei ti. Na fa cu chun ni tlak a um la lo le na kawl lo hrim. Na fa man le na phone man zong hi na tuak thiam bak lo. Thong ni le hlei li ah Australia ka kal lio ah Apple iPad te khi thawngṭha na chimnak bawmtu dingah ti an rak ka cawk dawtu nih an rak ka cawk piak le dollar thong kha le zanga ban bak rak ka cawk piak. Kawlram hrawng so thong nih hlei li hrawng hrang ah cun Apple hrawng hrang kha ti ai tlaih kho mi kha cu kan tlawm te cu kai ken man an zoh an zoh duh tuk rih cu. Cucu ka fapa te he duh tuk ve le kem tuahnak te ah khan a cover ka tuah mi te kha kem i ti a hmeh tawn na khan a cover te khan a donh le a phoih tawn le phoih hla a cover na thlak sual ah cun kuai la hi ka ti le ani ka um lo kara a rak phoih le a tong a tong le a rak thlak tak ko a thlak le hmai kha kuai dih a nu sinah chim le nu nih na pa zong kan chim ngam bal la lo zia chim cu na ngaih lo a ti le ka leng le ka lawi cu kan nu zong a hmai chia ko zeitin he zia na hmai cu tin um ka ti le zeihmanh si lo ti a fapa te kha va kal na pa va chim ti kan nu kan nu hmanh nih chim ngam lo le ka fapa te nih vuak ready cia bak na ra ko mithmai angin o te na le pa pa te le hoi te le chimh ka ngai lo le ti na chimh ka ngai lo le iPad ka khuai ti khoi ka ti le ka zoh le hmai bak kha kuai ko zia khavar na phoih ka ti le aw ka phoih le phoih hlah kan ti kha chim pei na ngaih lo cu ka fa va chia ka tuah te la le ting khat ma ting hnih dah kan dih te la ka ti sinain ka tuah kan tuah ṭhan la le na tongh ṭhan tikah ka chimh na ngai cang la mu ka ti le e ti le na ka vua la lo maw na ka vua la lo maw ti le vua hlah ka ti ka fa kan vua la lo ka ti ziah ti ko ziah na ka vuak lai lo ti le hi iPad hi ka fa hi iPad hi Kawlram cun ting hlei li ting hlei nga man si ka ti na khuai mi hi a poi ngai sihmanhsehlaw ka fa na caah hin ka caah hin na sunglawi tuk le iPad pakhat khuai ruang men ah na pa nih kan vua lai lo ka ti amah belte cu ka chim na ngaih cang la ka ti hi tham cu dollar thong le Kawlram in ting hlei nga man pei si ko cu nang cu dollar thong khat zong in kan siang lo ka ti kan dawt tuk ka ti le a mitthli tla ko a va kal le a nu sinah nu nu ti le hawi ti le papa nih ka dawt tuk ai pet nakin a let thong tam deuh in kan dawt ah ka ti ko nang si sala in tawng cang ning khoi na rin cia na fa na kha zong na hei ti tu lai chim na ngai lo te khoi vual lakin oh na hei ti ma na phone man le na fale man zong hi a cuai na thlai kho lo re man dawh theih hmasa hau cu na sui ṭhi man kha si lo maw na sui ṭhi le na sui tumbul kawlram tinghram an man kha na phoih caan hmanh ah khin cabuai cungah na kal tak lai lo zei ruangah vulei hmanh ah hin thil man fak kan timi cu a sepnak cem ah dawk an chiah cu. Cucaah cun Pathian nih hi tluk i a kan dawt hi zei ruangah dah van sunparnak kaltak in Jesuh cu a rat ti ahcun sual pennak chungah um cangmi kha Satan pennak chungah um cangmi kha Pathian pennak chungah kan luh ṭhan i Pathian uknak chungah kan luh ṭhan khawh nakhnga ding caah Genesis ah sual vialte hrawk i Satan a lu rial dingin Pathian nih bia ai kam cangmi kha ai kammi caan a phak tikah Satan nih a pen cangmi hna, sual uknak chungah um cangmi hna, sual i hrin cangmi hna kha thlarau in hrin ṭhan i vancung pennak ah luhter ṭhan i Pathian fa kan si khawh nakhnga ding caah van sunparnak kaltak in vawlei ah a ra i Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Pathian Fapa vawlei ah a rat chan cu sual rianṭuannak kha hrawk i sual pennak kha hrawk i a pennak dirh ṭhan i nangmah le keimah kha cu a pennak i luhter ding cu a si. Hallelujah. Ka duh tukmi cu zeidah si tiah cun Genesis in Malakhi tiang ah hin khamhtu pek an si lai nak ding kong, siangpahrang pek an si lai nak ding kong, khamh an si ṭhan te lai nak ding kong, cu khamhtu cu ahodah si lai, David tefa si lai nak ding kong, Abraham hrinsor in a chuah te lai nak ding kong kha Pathian nih profet hna hmangin a cheuchum tein a rak chimh hna ti Hebru dal khat cang thum ah. Sihmanhsehlaw Genesis in Malakhi tiang nih khan Jesuh kha a konglam kha hna in an theih. An hmu man lo hi hna lo an theih cu. A rat ding kong an theih. Zei bantuk minung dah a si lai an theih. Cu a rat tikah cun zei bantuk ṭhawnnak dah a neih te lai ti kha profet hna hmangin hna in an theih, an hmu manh lo. Jesuh nih cucaah zei ti? Genesis in Malakhi tiangah hna lawng in an theihmi kha Pathian tinhmi tiktu caan a tlin bak tikah Mary pawchung in a hung chuak i a min ah Jesuh tiah an auh i Genesis in Malakhi tiang nih hna lawng i an theihmi kha Matthai in Johan tiang ah khin an hmuh. Mit in an hmuh. Cucaah Jesuh nih zei ti? Atu i nan hmuhmi thil hi a ti. Minung tam tuk nih hmuh an rak duh i profet tam tuk nih hmuh an rak duh ti. Siangpahrang tam tuk nih hmuh an rak duh nain hmu manh lo in an thi dih ti. Isaiah man nih fapa pakhat pek kan si ti a chim le a ram cu a dong ti lai lo, dinnak in felnak na mi uk lai, a khamh hna lai ti a chim le a chimtu Isaiah nih a chimmi pa Jesuh hmu manh lo in a thi. Cucaah Jesuh nih zei ti? Nannih nih nan ka hmuh hi nan van a ṭha tuk ee. Nan hmuhmi hi minung tam tuk nih hmuh an rak duh i ton an rak duh nain hmu manh loin dakaw an thih cu a ti le Genesis in Malakhi i hnai an theihmi hmu manh loin an thi le kum 400 a rauh hnuah Mary pawchung in a hung chuak le Matthai in Johan karlak nih an hmuh. A changreu karhter mi an ei, khuaruahhar a tuahmi an hmuh, ngai hmanh, sihmanhsehlaw an nei lo. Theih hi a biapi lo hi. Kan hawipa hi nungak dawh hi a thei kho tuk. Nungak dawh kong van ceih paoh hin senthang peng ah khin bual lung an i dawh hei ti thul la. Khua hring tlang ah khin thing hual in i dawh a ti la le a peng le a tlang khin nungak dawh khua zong khi a thei dih le kum 50 le kum 2 si le nupi pakhat man tong lo. Nungak dawh theih ngai i neih lo hi a poi tak tak pakhat cu. Nungak dawh khua theih ngang i neih khawh lo nak cun theih huaha lo i nupi pakhat ṭhit khi ṭha deuh cu. Matthai in Johan ah khan an hmu cu. A hmu zong an hmu, a zul zong an zulh, a changreu karhtermi zong an ei sihmanhsehlaw changreu karhtertu nun kha an nei lo. Cucaah ka chimmi si cu tipil petu Johan tiah khan zei ti? Nu hrin a si caah vancung pennak chung lut dingin thlarau hrin a si rih lo caah tipil petu Johan chan tiangah zeitluk hmanh in tipil petu Johan cu milian ngan si ko hmanh sehlaw thlarau in hrin a si rih lo i vancung pennak ramri tiang lawng an phan i a chungah an luh rih lo caah a chung i a lut i thlarau i hrin a si i vancung pennak chungah a lutmi he tahchun ahcun cu tluk i nu hrin ni milian ngan hmanh cu vancung pennak chung i a ummi mi hme bik nak hmanh khan Johan cu a hme deuh rih dakaw. Zei ruangah fa sinak an nei lo caah Johan an ka chim kha Pathian mi ti tiang lawng an si. Cucaah cun Pathian fa si ding cun Pathian cu thlarau a si i thlarau in hrin kan herh caah vansunparnak kaltak in Jesuh nih nan ca i ka thih hi nan ca a ṭha deuh, zeicahtiah ka thih lo ahcun nan chungah ka nun khawh ṭung lai lo ti. Cucaah Adam i kan sinak vialte kha Johan nih zohhmanh u, vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufano khi ti. Cucaah Adam i kan sualnak vialte Jesuh nih a taksa in a phurh i vailamtah a thihpi i thlan ah a vui hnu ah Jesuh hnak i a luangmi thisen nih Pa lungthin i kan sual cia vialte khi horha bang na ranter cang. Hallelujah. Taksa in si ti loin thlarau in a tho ṭhan i cu a tho ṭhan nun a kan hrawmh i cu thawngṭha biatak cu kan thei i kan hngalh i kan pom bakin Jesuh a theitu kan si lo. Jesuh a hmutu kan si lo, a neitu kan si. Hallelujah! Cu thlarau a nei lomi cu amah ta an si hrimhrim lo ee. Cu thlarau kan neih bak cun Pathian fa kan si i kan thih hnuah kan taksa nih zungzal vancung ram co khawhnak cu a nei. Sihmanhsehlaw hrin ṭhan le vancung pennak ai khat lo. Ka nolh lai. Hrin ṭhan le vancung pennak sawhsawh hi ai khat lo cu. Hrin ṭhan pianthar kan timi cu kan thih hnu ah vancung ram cu zeitik ah kan co lai tiah cun kan thih hnu ah Pathian fa a simi paoh nih kan thlarau nih zungzal a va co te dingmi ram khi vancung ram kan ti. Tuzaan i ka chim dingmi hi vancung pennak si cu. Na pennak tlung cang ko seh nan ti lai ti caah a vancung kan phak hlan ah vulei bak ah hin a pennak co ding si. Hallelujah. Cucaah cun UN card na neihmi hi American phak khawhnak si. UN card na neihmi hi Australia phak khawhnak si. UN card na neihmi hi Canada phak khawhnak si. Sihmanhsehlaw a neimi paoh nan phan hlei lai lo cu. Phak khawhnak a si hnu ah khin keimah dah nan theih deuh ka chim ti lai lo. Va kal ding cun RST in si lo maw? Aupi in tha tein tasin tasin in a dong tiang immigration tiang on hnu ah khin daw na kal te lai cu. Piangthar paohpaoh hi kan thi hnu ah kan thlarau khamh a si lai nain piangthar ciocio hi vulei kan nun chungah hin vancung pennak a tepmi le tep lomi ai nunpimi le nunpi lomi kan i dang lai e. Cucu biathli a si. Cucaah tuzan cu biathli ka chim lai hi. Vancung pennak cu zeiti biathli a si. Zapi nih kan theih ahcun biathli si lai lo hi. Le khuaruahhar taktak a simi cu atu hi chim hram ka thok ngai i Laimi nih kan uar cemmi cu zeidah si tiah cun na piangthar maw ti si. Laimi nih kan uar cemmi cu pianthar si. Jesuh nih pianthar kan timi hrin ṭhan kan timi hi zeitik hmanh ah Jesuh nih a cawnpiak bal hna lo. Ngai hmanh ma cu. Biakinn chung zongah pianthar kong a cawnpiak bal hna lo. Nelrawn zongah pianthar kong a cawnpiak bal hna lo. A zultu pawl zong kha pianthar kong a cawnpiak bal hna lo. Jesuh nih a nun lio ah hin hrin ṭhan timi pianthar timi biafang hi voi khat te a chim. Cu a chim cu khoika tiah cun biakinn chung a cawnpiak hna nak a si lo. Nelrawn ah a cawnpiak hna nak a si lo. Nicodemus nih zan ṭim ah a hong len i pumpak in bia an i ruahnak ah zan ṭim ah Nicodemus nih zeiti Bawipa nangmah cu kha ngai hman vancung in a rami Pathian nih a thlami na si ka hngalh. Cuti a si lo ahcun na tuahmi hmelchunhnak vialte ahohmanh nih an tuah kho lai lo tiah a ti le Nicodemus sinah Jesuh nih zeiti ka si zong a ti lo ka si lo zong a ti lo. Asinain tahchunhnak in a leh i bia a chim colhmi cu biatak kan chim mi zeihmanh hrin ṭhan a si lo ahcun vancung pennak a hmu kho lai lo tiah cucu hrin ṭhan kha voi khat te Jesuh nih bia a chimmi si. Cu man cu zei ruang dah a chim tiah cun vancung pennak luh khawhnak dingah a tawhfung pakhat a si caah a chimmi si. Ka chim le fiang lomi nih bian ka hal tawn le siapa cu ti si ahcun Jesuh nih pianthar timi a chim lo na ti ahcun a nun chung vialte khan zeidah a chim ne an ti. Ngai zeidah a chim ti ahcun vancung pennak kong chimmi si. Johan nih zeiti i ngaihchih cang u vancung pennak a nai cang ti. Johan a thi bak le Jesuh nih zeiti vancung pennak nan sinah a phan cang. Cucu tahchunhnak in a chim le biathli lawng te si le tahchunhnak lawng te a chim caah an fiang kho ti lo. An fiang kho lo le zei an ti ti ahcun belh ben a bia si khualtlawng pa ben a bia si lungman khu a chim le an fiang kho ti lo le thlaici vortu ben a bia chim le an fiang kho ti lo le voi khat cu Jesuh sinah an ra. A zultu pawl nih Bawipa zei ruang dah bia na chim tikah hin direct in chim loin biathli lawng te tahchunhnak lawng te na chim an ti le zei ruangah ti hal hna le na chim lengmang ko nain direct in na chim lo le tahchunhnak lawng te na chim le an i fiang lo ti an i fiang lo cu. Jesuh nih hal hna le asi ahcun nan nih te nan i fiang maw ti le fiang hlei hlah ti. Zei ruangah biathli si cu tahchunhnak i chim timi cu a chim duh taktak man khi thuh si. Cucaah a chim le a chim khawh Jesuh nih zei a ti tawn hna neimi nih thlarau hna neimi lawng nih thei hna seh ti bak ko cu te. Khamhnak cu zumhnak in co si. Vancung pennak cu biathli a si caah mikip hngalhter a timhmi si lo. A si nih cun aho dah co lai? Ruat hmanh. Biathli cu aho dah a thei tawn tiah cun nu pawl nih nan theih. Zei ruang dah biathli hi nu nih nan theih tiah cun bia nan duh tuk. Biathli a theimi hi cu bia a duh taktak mi nu pawl nan si. Asiahcun vancung pennak cu biathli si ti. Aho dah thei lai? Nu nih eh sila a duh taktak mi nih an theih lai. Cucaah cun biathli timi cu kan society ah kan Khrihfabu ah kan sining ah biathli a hngalmi cu bia a duh taktak mi ti. Cucaah Jesuh nih zei ti vancung pennak biathli cu mikip si loin a duh taktak mi sin lawngah ka pek lai ti hallelujah. Cucaah Jesuh kha an kawl le Jesuh nih zeiti ka sin in an rat hi vancung in ka van kenmi vancung pennak biathli nan duh taktak caah nan ka kawlmi a si lo ti bak ko cu. Changreu ka karhter caah changreu nan ei i nan pawkhim tein kan cawm hna caah nan ka kawlmi si. Unau ruan man ram thumnak kal khawhnak ding lawng i Pathian na kawl ahcun ram thumnak na phan lai le na philh te lai. Thluachuah ca lawng i Pathian na biak ahcun thluachuah na dong la le na philh te lai. Daniel ka uar tukmi cu nikhat ah voi thum thla cam peng ti. Chiandeih khur ah khan in thlak lai an ti le voi sarih a nolh lo, voi thum ṭhiam. Kannih cu leiba neih paoh le rawl ulh. Zawt le nikhat ah voi sarih cam. Kan dam ko i kan tluan ko ahcun ih lai lawng ah cam. Ah, Daniel kong ka van chim le ka van lan ta la. Ah. Daniel cu ka uar tuk ee. Nikhat ah voi thum a thla cam le chiandeih khur ah kan in thla lan ti le a nolh bak lo voi thum ṭhiam cam ko. Daniel te hna kong chim hi cu a chim ngam ding hmanh kan si lo nain a thli tein amah a dohtu nih a thli tein a sual an kawl le ti. Daniel sual pakhat hmanh an hmu lo le thla a cam tuk ti an hmuh ti. Kannih kan cam lo tuk in kan hmuh le. A thli te bakan aw, a thli te bakan an zo le zei sual hmanh a tuan hmu lo le zei ti thla a cam tuk ti an hmuh e. Cu thla a cam tuk mi bak cu sual khawl an hman bak ko hi. Sual dang cu um hlah kaw thla a cam mi bak a siangpahrang pa sinah an ti. Nangmah sinah si loin ramdang Pathian sinah thla cam mi paoh cu chiandeih khur ah thlak siseh na lung a tling maw ti an ti le Daniel a cam ti le thei ve ṭung lo le e ti a lung a tling bak le thlak siseh ti a cumh le Daniel thla cam mi bak an tlaih ko. Chiandeih khur ah an thla bak le siangpahrang pa nih zeiti tiawk a ṭha ti ṭung lo le Zan khuadei a thlatu siangpahrang pa kha ai hngilh lo le Daniel tu cu thu hluahmah chiandeih khur ai hngilh ko. Siangpahrang pa nih ṭah hlah lawh le ngai hmanh. Daniel deilai a va kal le Daniel zumawk tlak te a si thla na cam tawnmi Pathian nih cun ti. Ngai hmanh a bia te hi. Daniel zumh awk tlak te a sin i thla na cam tawnmi na Pathian nih cun chiandeih khur cun chiandeih ka cun an khamh ṭung maw zei a ti le ṭah hlah lawh ciammam le zei aw hmanh ka thei rua la lo ti le Daniel nih siangpahrang pa nun khua sau ko seh ti. Zumh awk tlak te a sin i thla ka cam tawnmi Pathian nih cun ti chiandeih ka chung hin him te na ka chiah ti hallelujah. Ngai hmanh a ruang um cu. Zei ruangah Daniel cu a mit kha Pathian nih a pen i a uk i a kut zong kha Pathian nih a pen i uk i a lungthin zong kha Pathian nih a pen uk i zeihmanh ai ukter lo i ngai a bia te hi ka duh tuk. Siangpahrang pa nun khua sau ko seh ti. A sin i zumh awk tlak te thla ka cam tawnmi Pathian nih cun chiandeih ka chung zong him tein a ka chiah zei ruangah a timi te a chimmi cu I am agnostians to you and to God a ti. Agnostian ti cu zeidah si ti cun siangpahrang pa zei ruangah dah Daniel taksa hi chiandeih seh dingah Pathian nih a sian lo ti cun ti na hmai zongah sual ka tuah bal lo le ti. Pathian hmai zongah sual ka tuah bal lo ti hallelujah. Na hmai zongah ka taksa nih sual a tuah bal lo i Pathian hmai zongah a tuah bal lo i a ho sin hmanh ah lungthin ṭhalo zong ka nei bal lo i agnostians minung ka si caah Pathian nih cu bantuk thianghlim tein a taksa zong a chia i vancung pennak nih a tlun hnawhmi hna taksa kha chiandeih thleh bo dingah Pathian nih siang lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Zaangfah tein van ka zul ta hnik u. Kannih cu chiandeih thleh bo zong hau lo. Kanmah tein kan hrawh viar cang. Chiandeih khur thlak zong na hau lo ee. Zu in na hrawh. Na pawpi na hrawh. Na cuap na hrawh dih. Na man pei na theih lo cu. Nute zaangfah te na min hau. Glory. Chronicle. Ha? Ro Roli. Na hngete hika te hin kan in tan la le. Tahchunnak mu. Malaysia ting nga na duh ma? A dihlak ka ti lo hngete lo. Zian kan na ngah lo zong poi lo cu. Malaysia ting nga cu khi tam tuk cang te. Siang lo te. Ka siang ve bak lo hi. A cheu cu nan sian ko la. Kawlram phaisa na van thlen la le. A tu te kai cawk la le na ti la. Rian tuan zong hauh ti tung la lo na ti. Nan sian men la. Ka thlarau ka chim lo hi mu. Ahi ka taksa bak hi aman ka theih cu. Ka hngete pakhat te hi ka te tan i Malaysia tinga ka siang nai sai ve lo. Zei ruangah ka man pei ka thei cu. A tan van tan kha cu siang lo diphin nan vai umter vial. Tan hau lo in he nangmah nih ka han na duhduh na rawn le na hrawh viar ko cu. Kan hawipa kum pawm hmong thiam ning la bang cu. Thlihrannak le khin a hoih la le. A van ti la le. An thin le. Sang nawn khin ti la. A ka zong pakhat zong ngan lo. A hong lut thluahmah. Thli nih cun a khu a van chem le khu vuai mah in. Zei ka tluk sang cun na ti le ka ti le a dip mi chak hau lo in thli nih chem seh ka ti ti. A thiam kho taktak. A dih bak va le a ti le a zei thlen a chak ne ka ti le thli nih choih khawh lo mi ka chak le atu tang mi cu a sit lawng te si. Tuan hmanh siandeih khur thlak kong ka chim le a tan tan cu na siang lo si lo maw? Asa na taksa man na thlarau man ka chim rih lo hi. Na taksa man man aman na thei lo ahcun zei zun na hrawk ko cu te. Khaini na hrawk ko cu te. Kan hawipa US ka kal lai ah Pathian rian ṭuantu si ve le kuak a zu le to a kuak hna ci phiat ko a zohchia tuk e ka ti le US ah ka kal la thla thum ka rau la ka hong tlung la le kuak nai phiat ko ahcun 125 a thar kan cawk piak la ka ti. I phiat ti ka duh tuk ve ca mu. Pathian thong US ka kal ahcun 125 pakhat man hna cu kan cawk piak khawh tuk la ka ti. Le na rak i phiat khawh bak ahcun 125 thar kan cawk piak la ka ti le. A thar bak ma. A ti le a thar bak. pasal i cawk piak vek vek ah a thar bak. Ma balte na kuan ai phiat khawh bak ahcun ka ti. Kha pasal kan biakam le kan tlah ṭem cio mu ti le e ti le. Ka kal le ka hong tlung bak le an rak ka don ko. Airport ah kalmi wa. Ka van ṭhu bak le ai tawng ti lo hi te kuak cu. Inn phak hlan ah i thim colh ko ning ca 1 2 5 cu ti. Ah, phaisa zong cu muidawk a hluai cu ka ku um lo cu. Nai phiat taktak le phiat taktak lo ka thei rih lo me cu. Ka ti a kai phiat thla thum ka tawng ti lo. Na duh lo le hal hi kan kawipa nih theih ko ti le. Zeitin ka ti le aw nangmah nawl si ko cawk piak la cawk piak lo cu. Kuak tu cu zu ti lo le sahda ai ṭhial ti. Laimi cu kham bak. Pakhat i phiat i pakhat i ṭhial lengmang. A si lo cu. Vancung khua ummi kan pa tiah Pathian fa kan si hnu ah hin zanzan ka chim kha na min thiang cu upat si ko seh. Cu i Jesuh a ruahchannak a neimi cu Jesuh Khrih a thianghlim bantuk anmah zong thianghlim te hin to taksa he thinlung he thlarau he an nun i thianghlim ten an hman ti. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah dah Joseph te hna, Daniel te hna hi thong chung an va tlak zongah, sahrang khuarian paih hna zongah zei ruangah dah an nun a rawh bal lo tiah cun an taksa hrimhrim kha Pathian nih uk i an mit zong a uk i an thlarau zong a uk i an ka zong a uk i an lungthin a thian tikah khuazei bantuk harnak an ton zongah Pathian nih biathli a ruah peng. Pathian min thangṭhat siseh. Biathli a ruah peng hna. Keimah tinak an nei ve lo. Ka duh tuk ee. Joseph thong a tla le a thong tlaknak hmun ah Pathian nih biathli a ruah le Pathian nih ai tinhmi tik cu caan a phan le Thong a tlak hi a mang a leh piakmi pa bak nih ka khonglam rak ka chim piak te ti le a philh ko. Kum hnih a rauh hnu bak ah siangpahrang pa nih mang a nei le thong a rak tlak lio i Joseph nih a mang a rak leh piak kong kha theih le siangpahrang pa ka ngaithiam, na lung kan ton lo lio i thong kan rak thlak lio ah khan mang leh thiam pa Hebru mi pa a um ti le va chuah u an ti le a thong a thong tla angki an phoih le an kholh le khamul an meh le a hong dir le siangpahrang pa nih nangmah hi maw mang le thiam mi cu na si ti le ngai hmanh Joseph te hna nunnak cu aw ka si zong a ti lo. Siangpahrang pa mang leh khawhnak biathli cu Pathian nih neih ti. Na mang kan leh piak lai ti lo hi. Pathian nih na mang cu a ṭha bik in an leh piak lai ti. Kan nih siseh la maw? Nangmah hi ma mang le thiam mi cu si ti seh la. Oh, vai oh siangpahrang pa zei dak ah cun san ka tlai lo nan. Na san tlaihnak chim nu khan san tlaih lo khan na hei thok hoi. Zei dang ah cun san ka tlai lo nan oh na hei ti thulh la le. Mang le lei hi cu ka ti khawh zong tak si. Thonginn chung zongah ka leh piakmi hi di ma luai ṭih ṭih ciah ciah. Khoi van chim ka let la kan ti lai. Kan ti tuk lai. Vancung pennak nih an nun a ukmi hna nun ah khan keimah ti um lo. Ka leh bal zong a ti lo, ka leh khawh zong a ti lo. Mang leh khawhnak biathli cu Pathian nih a ti. A thianghlimmi hna, Pathian a ṭihmi hna sinah a pek tawn ti. Pathian min thangṭhat siseh. Zei ruangah dah keimah thokin kan ram evangelist Pathian rianṭuantu hi saupi Pathian nih a kan hman khawh lo kan i uah a tuah tuk. Keimah kan hong tinak tlang a sang col. Kan van i thok ka ah hin vate tilian bang kan thawngpang hi a thang tu. Kum hra hong rau le ani kha Pathian rian a tuan ti maw ti hlam lang. Tuang manu. Daniel ka van chim ta la ka duh tuk mu Daniel te hna cu. Pathian nih biathli a ruah lamang le chiandeih khur an thlak bak zongah chiandeih zong nih khan an seh bak lo. An thlak lio kha kan hawipa nih a rak hmuh le an van thlak bak le chiandeih pawl nih an zoh ti. Sual zong a tuah bal lomi a thianghlim tukmi lungthin zong a thiang tukmi a mithmai a panh tukmi kha kha bantuk minung kha chiandeih nih an hmu bal lo ti. Seh ding zong an ruat lo le welcome to Daniel an rak ti. An rak welcome ti. A si cu ma mi si cu kha khuri thlak mi popo kha mi sual lo te thlak seh. A sual lo thlam cu amah lawng pei si cu an seh bak lo. Zan khuadei ti an pawng ti umter ko. A thaizing an van chuah le ti kan hawipa nih Chiandeih pawl nih an siang lo tuk le bye bye den nih see you again an ti. Daniel te pawl taksa a thianghlim tukmi taksa te hna cu chiandeih hmanh dawh seh ding an rel lo cu. Pathian biathli a thei lengmang le khuaruahhar taktak sim cu ngai hmanh u. Vawlei cung misual vialte ka hei tuak i a sual cemmi cu hi siangpahrang pa hi si. Mang a manh le a mang a philh. Mang a man le a mang a philh le. Kan ram mifim vialte au dih u ti. A no din la zai an ti le mang ka nei le tu. Nan leh khawh lo ahcun kan thah dih hna la ti. A mak bak ti. Siangpahrang pa kan that hlah na mang cu van chim an ti. Na mang cu van chim mang leh thiamnak cu kan nei van chim law kan leh lai an ti le siangpahrang pa nih a chim bak lo. Ziah kan fim nan ti ahcun ka mang zong thei u ca ti. A mak taktak si. Kai tel la ti ka hei phan ve ning. Minung hlei cu ai zia tuk rih aw. A mang bak kha nan fim ahcun na ti ka mang kha. Thei u la sullam zong chim u ti bak ko. An hnabei hi a dong tuk le siangpahrang pa mang leh timi cu mun ti. A man tu nih a mang a chim hnu ah dahawh kan tuak le kan leh cu. Na mang cu van chim an ti le nan nan thluak ka theih ti. Hitin kan ti lai le a caan a rau lai le philh lai te man an ruah. Nan fim taktak ahcun ka mang chim u. Ka philh mi mang chim u a sullam le duh ti bak ko. An hnabei a dong tuk le siangpahrang pa ngai hmanh khuazing dah khuazing ni dah ti lo cun a manh tu hmanh nih a chim lomi mang cu a ho nih dah a leh khawh la kan sinah khuazing zong um lo i khuazing zong kan si lo na kan thah ko la te a fimmi paoh thah dih ding ti ko Bible ca ka rel ah hin hruh a ṭhat cem lio caan cu kha caan te bak. Hruh paoh le luat, fim paoh le thih. Fim paoh that dih u, a hrut mi lawng tak hna seh ti si ko. A fim min cazin an van ṭial le Daniel. Ano le Daniel kan in thah lai ti le zia na ka thah lai zei sual dah ka tuah ti le tutan cu sual tuah hau lo fim bak ah hin thih si ko ti zei sual tuah zong hau lo kan siangpahrang pa good morning lo le good morning lo le mang a nei le a chim ṭung lo kan let kho lo le a fim paoh thah ding si le na fim ṭung le na thi lai ti si ko Daniel a kal le ka duh tuk Daniel nih siangpahrang pa kha zei ti siangpahrang pa na ram a fimmi vialte thah cu pam tuk lo maw? Biathli a thei khotu Pathian cu Daniel Pathian si ti. Hallelujah. Caan tlawmpal te ka pe ta ti. Caan tlawmpal te ka pe law Daniel Pathian hi zeizong vialte a thei dihtu biathli zong a hngaltu si caah ka herhmi te tu cu cu Pathian he van i chawnh bia dingin thlacamnak caan tlawmpal te ka pe ti. Hallelujah! A cam bak le a thianghlim ve mi na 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 cu Pathian nih biathli chim ko. Ka duh tuk eh. A kal le siangpahrang pa kai man ti. Siangpahrang pa nih si maw ti le aw ti le zei ka mang cu si ti ko. Zan na ih cuahmah lio ah mang na nei le milempi na hmuh ti. A manh tu pa man nih a theih lo mi khro Daniel nih theih cu. A lu cu sui si ti le a si tak ti. Continue ti. A chim tlawm le a mang lawng hlah. A sullam vialte a chim ni ngai hmanh siangpahrang pa nih zei ti Daniel Pathian lawnglawng hi a nungmi Pathian cu si le biathli vialte a hngal kho dih tu cu Daniel si ti hallelujah vancung pennak cu biathli si a duh taktak mi lawng ka pek hna lai ti ko hi Zophei ah crusade um le kai manh ko le ti sawsawh ning a si lai lo hi. Cucaah cun Jesuh kan hal cu. Jesuh nih ka sin i an rat hi vancung in ka van kenmi vancung pennak biathli taktak kha co an duh caah an ra lo ee a ti hna le zultu nih zei an ti? Ziah cu ti si ahcun an ti. Minung thong nga hna pei an rat ko kha pa lawng te mu. An ti le Jesuh nih aw an ra lam he te. Khuaruahhar ka tuahmi hmuh duh le changreu ka karhter caah changreu ei duh ah pei an rat ko cu. Fiang deuh in kan chim ahcun zei rian zong an nei lo i holiday a si caah pei an rat sawhsawh ko cu. Vancung in ka van kenmi vancung pennak biathli a sunlawi zong an hngal lo i direct in an sinah tahchunhnak si loin direct in ka chim zongah a sunlawi zia an hngal lo caah zeiti vokpi hmai i lungvar thlak a si lai. Direct zong in chim in an hmai zongah pe ning law vawlei ah an lamh chih ko lai caah a paam tuk ee. Van i ka van kenmi vancung pennak biathli le a ti. A ṭha tuk cu a sunlawi zia an hngalh lai lo caah ka chim zongah an lamh ko lai caah zei ruang a ti mah cu vancung in ka van kenmi vancung pennak biathli co dingin ngai hmanh kaltakmi zeihmanh an nei lo a ti. A man zong zeihmanh an pek lo caah an i ṭan lo a ti hi. Mah cu bak cun ka duh tuk cu Peter nih zeiti Bawipa ti le hawi ti. Cuti a si ahcun vancung in na van kenmi vancung pennak biathli cu mah cu co a duh ruangah a man a pemi kaltakmi a neimi mun a pek hna lai ti le Jesuh nih aw a ti. Peter nih ka pe ti. Ngai hmanh Peter kha duh ding hi ka pe ti. Annih cu holiday a si caah na changreu karte mi ei duh an ra ti. Kei cu ti hi ka pawcawmnak ka kaltak ti. Ka nupi ka kaltak, ka pawcawmnak ka kaltak i ka tilawng ka kaltak, ka sur ka kaltak i zeizong vialte kaltak in cu vancung pennak biathli na van kenmi cu co ka duh cah kan zulh i na chang karhtermi lawng ka ei ve ahcun ai ṭan lo ti. Tuak hmanh, mah cu bakin man a pemi kaltakmi a neimi lawng na pek hna ding ahcun a co tlak ka si ti Peter nih ka pe ti bak ko. Jesuh nih a zoh le tuan tuk ah leiba ka cawh hlah ti. Cucu a thih hlan a co ngah lo cu. Amah Jesuh kha Peter chungah a nung kho rih lo cu. Vancung pennak chuah lut ding cun a neitu Jesuh nun naih ta hau cu. Peter a ti bak ngai hi. Nang nih na inn na lo na nupi na kaltak cah ka philh lo ti. Cucaah cu vancung pennak biathli co duh ruangah a nupi siseh, a fale siseh, a inn seh, a lo siseh a kaltakmi cu siangpahrang in ka rat ṭhan te tikah vulei ah ka pennak ka dirh te tikah hin ka ke ka vor ah nan ṭhu lai i keimah hi uktu nan si lai. Pakhatnak, a pahnihnak, vulei zong ah keimah ruang i an liam heumi vialte a let zakhat in ka cham hna lai ti. Hallelujah! Cucaah cun pei Jesuh nih zeiti? Peter, vancung pennak biathli on khawhnak tawhfung kan pek ti cu. Cucaah cu biathli lungman khung kan timi, sui kan timi vialte cu thingkuang chungah hrenh si. Mah cu co kho ding cun a tawh onnak fung hau. Mah cu bak cu Jesuh nih kan pek hna ti ko. Hallelujah. A si ahcun Jesuh cu an hal ṭhan le a si ahcun na kan chimh lengmang mi na pennak tlung cang ko seh timi na kan chimh lengmang mi vancung pennak cu khoika thla um ti ko hi. Khoika dah a um ti an ti le Pilate nih siangpahrang cu na si maw ti le Jesuh nih ka si ko. Nangmah nih na sinak ka ti ko cu te ti. Asinain Jesuh nih zeiti Pilate siangpahrang cu ka si. Sihmanhsehlaw kei ka pennak cu ti. Hi ka tiang hi Rom pennak, ka tiang hi Greek pennak tiah hmuh khawh tong khawh ramri um lo ti. A si ahcun na pennak cu ka dah um ti an ti le mi chambau ka si ti ai hngalmi hna sin poah ah ka pek lai ti. Hallelujah. Cucaah vancung pennak cu khoika thla um ti an hal le Jesuh nih nan lung chung te khan ka chiah ko ti. Pathian min thangṭhat siseh. Kannih cu vancung pennak khi cu um rih seh, nihin ni tiang na nupi khi zong na theih lo cu. Na vapa khi zong na thei lo. Cucaah cu kan innchungkhar ah vancung pennak a phak lo cu. Kei hi ka fimnak cu kan nu khi ka theih. Hla ka phuah piak zong ah hin a awtawk ten si khin ka phuah piak peng. Ai lunghmuih kho. Nupi le zon khi theih hau cu. Hakha kan um le Zion hna thawng ṭha in ka thiah IBC hna thawng ṭha ka thiah khin hlasak an thiah ve tawn cu kan nu hi. Nu nu kan ti cu. Hla an sak ding zong ah khin zei hni le zei ang thla ai rem la ti lawng te khin tuak ve. Khom kal lai hna ah khin upeng kai rem maw ti rem ka ti ko hnu zong ah khin ai ai rem na kha vai thleng ta la ti so hoi. An khi thei lo ahcun khom kal lai i sik hau khi si cang. Eh nu cun khi ti le ka theih cu ka holh lo eh ka ti le an thiah ṭhan ahcun kan nu ka ti le hawi ti hi khomh kal lai ah thlen hau lo ding in na angki le na hni ai rem cem hi niruk zan in ka thim la ka ti. Aw te khan vancung pennak in chungkhat a phan cu i thlen nolh hau lo ding in zan bang kan thim la ka ti le eh ti le kan thim le thingkuang cung te na chiah ta la ka ti ta khan. Nu nih an duh cem cu dawt si. Ziasa ka tlong la khong tlung la kan nun ka ngai tuk ve le ruah lo pia upeng ti le hawi ka ti le zeitik lio caan te khan thlana ka dawt. A phi a har taktak si ve cu. Ruah lo pin zeitik lio caan te khan thlana rak ka dawt ti. A lio ka thei ti lo la ah kan dawt lio dong ka theih lo ka ti. Na pa nih ma nan ṭhi thil an fial na ka ṭhit. A kan nu a na aw sang tuk a na biahal mi kha zeitik lio caan te na ti le ana zi ṭhiam kai chin lo. Nazi pahra le cheu hei ti bantuk ah kai chin lo cu. Kan dawt lo si lo cu kan dawt tuk ko cu. Ka ti na ka dawt tak mai ti le daw e ka ti. Zeitiang thla na ka dawt ti le kan ṭhit ah hin ka dawt lai thih tiang tiah sung phiat in kan ṭhit ka ti. Nai tlak zong kan dawt lai. Nai tlak lo zong kan dawt lai. Sung phiat in kan ṭhit ka ti. Asile na sim ka ngaih lo te kan dawt ṭhiam lai ka ti. Ai lawm tuk le. Siavan ram uk te pawl cu an nupi le khian awah khin ka dawt an ti ti. Selakhei. I um kai ti ve ti lo mi van ti colh ca fawi ve lo so. Na theih ko cu te siavan ram uk cu ti su ko. CM ka ṭuan lio ahcun tuah ṭi lo mang cu mu. Na theih ko cu te nih cu Pathian rian ṭuantu pawl cu an nupi le pawl he ka dawt ka dawt an ti ti si le ehe. Cu hoi ti ve ko ning ca. Nupi le cu an khi theih hau cu. Ti ve ko ning ca ma cu cu. Nupi le ka dawt van ti nak ding ahcun gym kal zong hau lo mi. Gym kal ta zong hau lo mi khai pasal tawng ve ning ka ti ko. A cu ruang i nupi le an vai lawmh ding thang ah cun ka ti lai. Ka dawt coffee van ka tuah piak ca ka ai nom ning. Ka tuah piak. Coffee cu kan ding. A thaizing kipa ka kawi le pan hin ka leng le. Sia biak nih theih le kan hawipa Rolian cung kan ti le ka kawipa. Nong ka leng le kan kawi kawifa pathum kan le bia kan kan i nuam tuk cang capo kan sai le. Kan nu kha van van nu coffee va kan tuah piak ca ka ti. A van tuah le chiah ko. Ka hawi le an lawi bakin mi hrokhrawl pa. Kanmah pahnih lo khan ka dawt ka dawt na ka ti. Na kawi le an ra le van van nu na ka ti. Eh, sorry bak si ka ti. Oh, kha khan vancung pennak cu inn cung ah cu a tlun ko cu. Nihin ni tiang na vapa khi zong na thei lo. Vancung pennak hi khi si cu. Vancung pennak biathli on khawhnak tawhfung kan pek hna ti si. Cu ahcun aman a sungmi thil vialte cu thingkung an hren ka ti cu. Sui lungvar ti bantuk, sui ti bantuk an hren dihmi kha a thingkuang lah ngah lo cu. A chung ta vala kho ding khan a tawhfung thei hau ti. Cucu Jesuh nih tahchunhnak in a chim lengmang le an hngalh khawh ti lo caah thaizan ah ka peh lai. Mah cu bak cu an hngalh khawh ti lo caah Jesuh nih zeiti nan sinah bia hi chim ding tam tuk ka nei ti. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kha nan co rih lo caah nan hngalh khawh lai lo caah a ti. Nan hngalh khawh lai lo caah nan ca i ka thi hi a ṭha deuh i thihnak in ka thawh ṭhan tikah kha Pentecost ni ah rak ka hngak u law thihnak tei in thlan tei in ka tho ṭhan lai i Thiang Thlarau in nan chungah ka nun tikah thil ti khawh ṭhawnnak in nan khat lai ti. Hallelujah! Cu tikah cun lenglei si ti loin nan chungah vancung pennak kha ka chiah lai i cucu an ṭam ci bantuk si ti. Thlaici lakah a hme te nain a rawk bal lo ee. Pathian min thangṭhat siseh. Na pianthar taktak ahcun na chungah hin a nungmi um la. Mi hmai i tette na khaan lo zongah an ṭam ci ngaw te hin biatak a nung la. A rawk bak lai. Hallelujah. Thlaici vialte lakah a hme bik nain si lo maw? A rawk kho ti lo ti cu. Duhsa tein a ṭhang i thingkung nganpi ah ai chuah hnu ah va hna hmanh nih a kung ah buan sarih an i din tawn. Pahnihnak, cu vancung pennak cu a ti, zei he dah ai lawh ti ahcun thilnu he ai lo ee. Changrel khatpi a nganpi kha thilnu kan ti ti. Thilnu na van thei ko lo maw? Thei lo mi na um sual maw? Zu saknak te palan hman mi te khi zeitin thla pakhat lai holh kan chim ka van philh ve cu. Sila an paih mi te kha thilnu timi te kha changvut rel khat pi kha te thilnu an timi te kha me te kha an thlak tikah changvut vialte kha cu a hme te thlak mi nih cun a thlen dih a thawhter dih e. Cucaah cun vancung pennak cu nan chungah Thiang Thlarau in thihnak tei ka thawh ṭhan hnuah nan chung ka nun ahcun nan taksa nan ruahning nan hmuhning a dihlak in aan thlen dih te hna lai. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun ngai hmanh. Genesis in Malakhi tiang nih an theih. Mathai in Johan nih an hmuh, an zulh, an nei lo. Nang le kei hi Genesis in Malakhi chan ah kan chuak lo. Mathai in Johan chan zong kan chuak lo. A hmuh zong kan hmu man lo. A changreu kartermi zong kan ei man lo. A khuaruahhar a tuahmi zong kan mit nih a hmu lo nain khuaruahhar a tuahtu Jesuh kha kan chungah kan nei. Hallelujah! A theitu kan si lo, a hmutu kan si lo, a neitu kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu Khrih thlarau a nei lomi cu amah ta an si lo i cu thlarau cu nan neih taktak ahcun cu nih cun nan chungah thlarau cu a nun tikah lenglei hmuh khawhmi biakinn si ti loin hihi thlarau biakinn a si ti kha na hngalh lai. Na ruah ning na hmuh ning kha a dihlak tein an thlen lai. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah hitin thla nan cam lai i vancung khawhmi kan Pa na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak tlung cang ko seh nan ti lai. Zei ruangah dah nu le va karlak ah? Zei ruangah dah fellowship ah? Zei ruangah dah Khrihfabu ah vancung pennak nih an kan phak lo tiah cun chambau kan i hngalhnak a tlawm tuk. Keimah ka palh ko ti khawhnak hi a tlawm tuk. Ka chim lengmang hi. Ka nu kan ti hang ah al tuk ti ka ngaithiam u tam tuk in ka peih sual timi hi ka tong bal lo hrim. Ka nu kan ti hang al tuk e van ti la tlawm ten dong ka peih ti lo. Tlawm te hna pei ahcun al tuk phung zong si lo cu. Ka nu kan ti hang al lo dakaw ti tam nawn i dong ka thlah ai ti. Sorry ti kho mi nu hi dawh kan tlu. Ka nu zong si ve cu thong nih hlei ruang ka thih tak le. Thingce ka fial la le khai tho la le khup thal let fa hen kha hen ati. He ka celh bak lo mi si. Ka nu lut ka cek sual la lo aw lut ka ti. Ka ce nu nu cu hreitlung thlen le thlen lo rak i ceih hna ka ti. Ka ce la tha tein ka ce la ka rak chiah ko la ka ti. A luh pah hin chim nai fah sak ve ning hi cu. Lainu kan ziam a kha si cu. Ka chim le kan hawipa nih siapeng na chim hi ka nu zia bak si ti. Rawl hrawn ah ka kawh le arsa hang van suah le ka van din le al tuk ko. Kawi a hang al deuh vak hi te ka ti le. Ka nu kan ti hang al deuh vak hi te a bel ah maw na paih a kheng ah thla ti le a nu nih ai a kheng ah ka paih mi si ko ka van suah ṭhan la aw tlawm te dong aw ka paih cung al khawh ti. Ka chimmi ka hawipa nih thei ko ka hmai ka khap lo tu. A nu van mawh chiat ding le a duh lo le fim ve le ka nu tlawmte pei hi tluk i al khawh hi cu kan van ṭhat ning. Tutan cite kan cawkmi hi a sit bak si ko. Ka hawipa nih tam tuk ka thlak a ti a al lo an ti ahcun tutan cu kan van chia a tu kan cawk sual ti hau ti. Jesuh nih a chimmi hi biathli hi zeiti? Thlarau lei ah mi chambau ka si ti. Ai hngalmi hna paoh cu mi thluachuak an si. Zei ruangah cu vancung pennak cu vancung a si lo cu vulei bak ah hin ka pek hna lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Motor hnu lei ṭhut zong i steering a rak tlaimi nu hi nan tam tuk. Motorcycle hnu lei ṭhut zong ah hin kui hei ti lan hei ti phun kei kha ka chei bak lo. Kan nu nih thawngṭha na chimmi hin i ralring pah ti le zia ka ti le na chimmi vialte hi keimah zia an ruah viar la ti. A si pah le dawh ka chim rere ko cu ka ti le. Nu cu nan zia si cu. Ramdang kal le voi khat la bang cu khom kan kal bak le. Pa nih motor mong le ke ka pawng ka thu ka hmai ah. An nu nih hnu lei bakin zia kha le khan nai hel a ti. Ka le khin lan a ti le. A lan le khin. Mi puan pha lai bak lan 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 na lan man lan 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 a ti. An pa nih van lan bak cu ai hremi bak a sen ko. Kan van lan lak lo tung a sen tung le tio thei lo le. Kan dir. A kan ṭaih deng ko. Ah, kei hi lu hmuh i zong ka thiam lo le. Ka si ko nu kha. Zaangfa tein rak holh hlah ka ti. Cu mi nupi zong ka si ko cu. Zaangfa tein rak holh ti hlah. Nunnak thihnak dawh ai pehtlaih hi ka ti. Rak holh ti hlah. Ana zong kan tlai rih lo. Biakinn kan phan ko lai. Nan pa nih khoika lam i a mong zong a biakinn phak a biapi ka ti. An kan pah ding kha na mong tikah na duhnak poh na mong la ka ti. An pa nih a thli te na ka sir tong tong tong. Amah nih si ngam hua thal khan tong tong. Zei ruah na nu le va karlak ah ti? Fellowship ah Khrihfabu ah zei ruangah dah vancung pennak nih a kan phak bak lo tiah cun keimah ka palh a ti khomi kan tlawm. Keimah ka chambau ca si aa timi hna hmun paoh ah cun na pennak tlung cang ko seh timi kha a tak in an co lai. Kan dihlak sa Bawipa nih thla kan chuah piak seh.